Incwadi kaNahum, isahluko 1, iyafundeka. Isihlabo esisingisele kwiNiniva, incwadi yombono kaNahum wase-Elekhosha. uYehova unguThixo onobukhwele, ophindezelayo. uYehova ngumphindezeli ubushushu bukhulu. uYehova ngumphindezeli kubachasi bakhe, uzigcinela iintshaba zakhe umsindo wakhe. uYehova uzeka kade umsindo, mkhulu ke ngamandla. Ungakhe amenze msulwa unetyala. uYehova indlela yakhe isesivunguvwaneni nasesiqhutheleni, namafu aluthuli lweenyawo zakhe. Khalimela ulwandle, alutshise, uyomise nemilambo yonke. Intshonyile iKharimeli neBhashani, intshonyile intyatyambo yaseLebhanoni. Iintaba ziyanyikima phambi kwakhe, neenduli ziyanyibilika. Liyafukuka ihlabathi ebusweni bakhe, elimiweyo nabemi bonke abakulo. Ngubani na ongemayo phambi kokuvutha kwakhe? Ngubani na ongaziphakamisayo ekuvutheni komsindo wakhe? Ubushushu bakhe buphalazeka njengomlilo, namawa ayadilizwa nguye. uYehova ulungile, uligwiba ngemini yembandezelo. Uyabazi abazimela ngayo, ke uyakuyiphelisa indawo yayo ngomkhukula, ehamba phandle. Azisukele iintshaba zakhe emnyameni. Nicinga ntoni na ngoYehova? Uyaphelisa yena. Imbandezelo ayisayi kuphakama izihlandlo ezibini, kuba bofanelana bephinyelene ngokwesiphingo, benxila yiwayini yabo emnandi. Baya kudliwa kuphele njengeendiza ezomileyo. Kuphume kuwe ocinga okubi ngoYehova, oceba ubutshijolo. Utsho uYehova ukuthi, noko bepheleleyo bebaninzi nokuba baninzi, baya kusikwa noko benjalo, badlule. Ndikucinezele nje, andiyi kuphinda ndikucinezele. Ngoku ke ndiyaphula ijokhwe yakho, ingabikho kuwe, ndiziqhawule nezitrophi zakho. Ke uYehova uyise umthetho ngawo, wokuba akasayi kuba sahlwayela-nto enegama lakho endlwini yoThixo wakho. Ndiwunqumle umfanekiso oqingqiweyo notyitiweyo. Ndiyakulenza ingcwaba lakho, kuba ufunyanwa ulula. Yabonani, zisezintabeni iinyawo zabashumayela iindaba ezilungileyo, abavakalisa usindiso. Yenza imithendeleko yakho, Yuda, zalisa izibhambathekiso zakho, ngokuba akasayi kubuya acande kuwe ulitshijolo. Unqunyulwe kwaphela.